Ćao ljudi, dobrodošli u novi video. Htio sam samo reći like i subscribe i pretplati se. Zašto sam uopće morao snimat? Da imam više subscribera, molim vas. Molim vas ljudi. Dao bi sve od sebe. Evo stvarno. Zaboravite na ovo. Ne znam, sam je bila, ali... Zaboravite ljudi. Molim vas, samo mi dajte subscribe i like i komentar. Hvala vam puno. Ćao!